Nā, ki te whakataetae Manu Kōrero o te Motu mā ngā kura tuarua inaianei, nō te rangi nei i tīmata ai ngā tauwhāinga Pei Te Hurinui me te Korimako. I riro mā nā mahi nahau te wairua āmaimai hei whakatau i ēnei tauira. Enari ko te mahi a Kimiora Kaihe Melbourne, ko te mātakitaki i ana hoa whakataetae kia rongo ai ia i ō rātou kaha. He nui ngā tāngata e pai ana ki te kōrero te reo Māori, ehara ko au noa iho. Ehara tēnei uri o Nai Tūhoe i te tauhou ki ēnei momo mahi. Tēnā koutou i te kaupapa e kōrerohia nei e tātou, arā, ko Ngā Manu Kōrero. I riro i a ia te tūranga toa mō te wāhana o Te Rāwhiti Ihaka i te tau 2006, ā, kua hoki mai ki te mura o te ahi ki te whakataetae mō te tohu a nā tuākana a Pei Te Hurinui. He nui te whakatihi mōku me tōku pāpā i mua i tōku whānau, āe. Nā tōna kaha whakaharatau, he tau te tū. Āhua pai tōku tū, i hapa au i ētahi wā engari i rere, i rere tonu te kōrero nō reira kei te pai noa iho nō te mea i whakahua au i ōku whakaaro. Kāore anō nā mahi kia mutu mō Kimi me nā kaikōrero, Ā, ko ake nei rātou tū ki runga i te atamira anō mō nā kōrero ohorere. Te, um, kei to, kei te mataku tonu au mō nā kōrero ohorere kāre anō au kia kai, engari i muri tēnei ka haere au ki te kai. Iāianei kei tēnei huna te mahi uaua kia kite mēnā ko Kimiora anō ka hua, ko wai atu rānei ka tohua. Ka paera Tawhai te karere.